Halo guys, balik lagi sama gue PG. Di video kali ini gue ingin kasih lihat ke kalian dua switch baru di Press Play, yaitu Press Play Jupiter dan Press Play Neptune. Let's check this out. Switch ini merupakan switch yang baru launching kepaknya 3 hari yang lalu, tanggal 4 April 2022. Switch ini dijualnya bukan eceran, tapi dalam sakukeng, di mana sakukeng itu isinya 40 switch dengan harga Rp209.000. Press Play sendiri ngeluarin dua switch sekaligus. Yang pertama adalah switch yang namanya Jupiter atau Diakakal, tipenya yang warna oranye, dan juga Neptune yang tipenya linear yang warna biru. Nah, sekarang kita mau coba dengerin suara dari kedua switch baru Press Play ini. Tapi sebelumnya buat pembanding, gue akan kasih denger ke kalian suara dari Gakaron Brown Stock yang gue dapat dari Rexus Gaxa M84. Dan kedua kita akan dengerin dari suara Gakaron Yellow Preloop bawaannya Press Play Rover 84, dan kita akan coba bandingin suaranya dengan suara Jupiter dan Neptune ini. Oke, itu lagi kedua suara dari Gakaron Brown Stock dan Gakaron Yellow Preloop bawahnya Press Play. Sekarang gua ganti dulu switch yang di Gaxa M84 menjadi switch dari Press Play, yaitu yang Jupiter, dengan kita akan ganti yang Rover 84 dengan Neptune. Nah, sekalian buat informasi ke kalian, kalau mau ganti keycaps atau switch, otomatis kalau mau ganti switch pasti keycapsnya harus dilepas dong. Kita buka alat yang namanya switch puller dan keycaps puller. Ini gue dapat yang all in one. Kalian lihat agak bagian yang kayak pengapit gitu, 2 biji. Itu untuk ngecabut keycapsnya, dan agak bagian kayak capit gitu, yang kayak capit kepiting, yang tajam itu untuk ngelepas switchnya. Yuk langsung aja kita ganti keyboard Gaxa MX4 ini dengan switch Jupiter. Di sini gue cuma ganti bagian alfabetnya aja karena belinya juga cuma satu kek, dan gue rasa yang paling penting alfabetnya keganti sih biar feel ngekiknya secara overall naik gitu. Nah, sedikit panduan buat kalian kalau mau lepas switch, kalian lihat di bagian vertikal switchnya di tengah-tengah itu agak kayak apa ya, kayak bagian tangan gitu yang ngapet si switchnya ke board. Nah, kalian pastiin si capeknya itu mengekan kedua bagian itu supaya ke dalam, jadi bisa kita tarik ke atas dengan mudah tanpa resistance yang berarti. Oke, fast forward gue ganti semua switchnya jadi Jupiter, dan ini dia suara dari switch Jupiter dari Press Play. Oke, berikutnya kita lakukan hal yang sama ke Rover 84. Kita lepas dulu keycapsnya switchnya, lalu kita pasang dengan switch Neptune dari Press Play, dan ini dia suara dari Press Play Neptune. Dan biar kalian ingat dan enak kebangginginnya, ini suara dari keempat switch tersebut satu persatu.
Oke, so kali kita udah nyobain keempat switch yang kali kalian udah denger suaranya. Pertama agak-agak keren brown yang stock, yang bawaannya nggak pernah di loop sebelumnya. Terus agak-agak keren yellow, bawaannya press play Rover 84 yang gue beli, udah pre-loop dari press play. And then ada yang biru ini apa ya, gue lupa. Oh, yang oranye itu Jupiter. Jupiter ini adalah switch baru dari press play, yang udah di pre-loop juga di sana. Dan ada yang biru yang Neptune, yang udah di preloop juga oleh press play. Oke, switch ini gue beli, jadi mereka tuh sakuannya udah bukan per saku switch, tapi per saku yang gini. Saku yang isinya 40 switch. Ini kayaknya plastik by gue, jadi nggak usah kaku pecah. Saku yang gini dia jual di harga gue itu Rp9.000, dan kemarin agak promo kalau lo beli dua yang sama switchnya, lo akan dapat promo jadi cuma berapa? 399, 389 gue lupa. Tapi gue mutusin buat beli saku yang karena gue pribadi lebih suka kalau masang switch yang bagus. Aku yang gue suka di Alphabet aja, karena mainly gue akan ngekit di situ. Gue programmer juga, jadi gue gak akan banyak pakai simbol-simbol lain. Am I? Gak programmer juga banyak pakai simbol, tapi daripada gue beli dua terus sayang sih, saya nggak kepake atau kurang geek lebih geek kan sayang, jadi udah beli saku aja. Mungkin Alphabetnya karena mayoritas film ngekitnya akan datang dari Alphabet. So ya kenapa jadi bahas itu? Anyway, harga gue ke Rp9.000. Menurut gue ini worth it kalau lu belum punya keyboard yang udah di loop switchnya. Jadi kalau lu punya yang switch yang stock gini, yang masih kasar bunyinya, itu worth it buat kalian beli switch yang dijual press play ini. Karena kenapa? Pertama, dia bagus, cara warnanya estetik sekali, yang sangat berkonsep, dan dia feel ngekicknya pun enak, loopnya juga enak. Lebih hangat dari semua keyboard yang pernah gue coba, loopnya press play ku paling the best lah, hebat press play. Mungkin gue mencoba terlalu sedikit keyboard. But anyway, so far keyboard press play adalah keyboard yang switchnya paling enak, loopnya, suaranya, feelnya semuanya paling enak. Nah, tapi kalau kalian udah beli keyboard press play, which is this one, Rover 84 yang udah pernah gue beli, dan dia gak yellow, bawaannya press play, yang nggak gak yellow biasa yang di preloop oleh press play, itu feel ngekicknya sedikit agak improvement ketika lu pindah ke Neptune atau ke Jupiter. Tapi gue pribadi sayang uang lah, daripada lu beli switchnya yang lumayan pricey, gue ke 1040, mending lu beli keycapsnya, lebih mengubah estetik daripada sedikit improvement di switch. Oke, mungkin segitu aja review gue tentang switch baru dari press play, switch Jupiter dan Neptune. Semoga kalian suka dengan videonya. Kalau nggak juga ya udah, sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye.